Yubono ni gogwitinyana kwebinyina asebigambiro kogenderete konekyo kubwatekana no gutabwa cinchira cyo konyara kuri kebina asebigambiro kolengana na Ars Osero uyorobono omubwase bali bakubwatie bina asebigambiro nigatebire buna nigo bali bakosona kuri kebina abantu kubwa cinchira sitakira sokonyara kone kebina byabo nkogajanubire asobwango buno muri Kito Brighton Makori agotomanya abantu abange nigo babeire bakwemurungania bune bigambiro mbiri konaja gosembiri kuro konaja kwa bina biri banyarire bakubeka sebigambiro konende nigo bono yene kibuna abantu abange bari batagete obwene bwabo nige kurira buna mbatumegete njira cingi ya gose cindonge asokobeke bina byabo abantu abange mbamanyiti stage bakoganda ikina kyabo kyamana ko successful kero bwate kikire mu cyabo koti abange bakoyimuka babeka masakara koti kero bayiru samoni simba maitesi bago kira gotya umuiso waje baje batoko piremu nga kotini terigo tebwati boyenasa abantu bonse kwani na batamanyiti stage bakogenda ikina kyabo kamara bategera irinde anyoro umanya bwawe boigoni anyareka otwerera ninkyo motata kero kora ekera koire kina kyaye ase ekigambiro Tanganya karari kiro masakara ya bekire gali kotini masakara yanko yagwale namba kera irwe namba yento ngero rekuru kusamo sekero cyali kiru cya saini bune magistrate oyo gwate kinekyo ngo ikere ama sakaraya abweneto koirwa no mu obisabwe court oyuro korokwa e court process aba A court process oyo no muntu ole authorized and licensed by the government who serve those documents nande magega ya yafta asabiri umuntu oyo o stakiri olika e affidavit oira ni gochikoti nyo tabanga nasabe tu umuntu oyo ningi gose gekubwatia ekero kwanyarire go file affidavit as ekoti ekera bi e affidavit ya so ire se file bono ekoti ne bwate ubosubule wokogendererie kina gekogera bamanyire nga umuntu ori ostakiri umanyire nga nasoereiri kurengana nali sinigate buna abantu abange nigo bakoire bina sebigambiro lakini bona abantu abange bali kogendeke wange kibarabwekera ba file bago kibaga chamasakarayi abandi bakanga karo bagakire nyomba nali bakonyora ubosubule nandi babwekina ekyo koti ngo bwatereriere yamanyanga umuntu onabete savuti na samoni siyo tina ibintu biri byonsi pyastakiri nyole mbiri nyo bakolike bakonyora nga osaidi mboyo rubokora kinga na nyole tamasakaraya koti teriko gibuna oyo umora oyo stageti atagete boigo na totebi ninki gasi yekigambiro kekogera koti nigororora asogotorania abantu asamangana ya soire ase kigambiro kyabo boigali sinigo arure kurega tindigo cyase bali bakobeke bina sebigambiro anekera baburi buna banyara bakomanya abantu bali bakobakonya ase ekoti ekaro mu afairire ibintu bino kotini digyo umuntu obwate certificate oyo manyire na serikali ngegasi yago kora nereriye elindo mana kobeka masakara gekogera abantu bande bagwikaga ali bangainirira bunga intaye nkoirere ngana beko koraki ngana bona nchingo gusabiriye ibintu ebi ranga umuntu oyo boria nabwate certificate ekero bwate certificate no bwate certificate ya currently korengane nigateru na babura kanene nigo baendete gwetera makongwe kero bakobeke bina byabo ase ebigambiro una babura kamona okonyora baguta chikoti baba stranded basi kumanya ngai bako mwandigirende ntinana banko bakolera free ye gekogera chinga kie chitorororo ntugwena togokonya nekero mona tobegete nseye nabwate sababu ya bene nguripoteri getaseni Candice TV iriteriane Brighton.